Oota, oota! Nii, ja! Üks! Kolm! Kaks! Oh, lõikad hukad kõrva tagant välja! Võtta kõrva tagant välja juukse! Kuule, stopp! Eljus korraks! Tee nagu niimoodi! Võtta kõrva tagant välja! Võtta kõrva tagant välja! Võtta kõrva tagant välja! Siin on kõrva tagant! Mul ei ole mitte midagi kõrva tagant! Võtta prill ära! Võtta prill ära! Võtta prill ära! Tule ise siis! Okei, läheb! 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 Kolm! Kaks! Võtame aega! Üks! Ei, pärast teeb, pärast teeb. Jäta varu ka lihtsalt. Ma jätangi varu. Jäta rohkem varu varu. See on teie elu kõige imelisem päev, eks ole? Jah. See kõige parem reis elus. No, kes on järgmine? Kes on see järgmine? Vaad, mis tõtsel all on veel. Ja kuulge, ja need asjad ka siin. Vähed, meil on alles poole. Oota, kes see teeb nüüd ilusaks? Nüüd peab järgmine kipi vastu. Kes see ilus järgmine? Kus Anna on? Hero on. Sander. Ma võin põhimõtteliselt teha, kui see on ilusaks vaja teha. Sina teed ilusaks meile, ma teen kõik. Valdor, kui meil saa? Ma nii järgmine kipi on natuke lühem, et hästi õhuke kipi on lühem. Kõik see võtta kambi Maria, kui võimalik, siis Tegelikult võib alt veel 7 meetrit ära võtta. See läheb pärast nõude pesumasinas. Jaapanis oli see. Tukka hakkas just siis. Lõikab tukka! Lõikab värdile tukka! Mul on lõikab töö tukka ajanud. Aga eest ma... Alkool kallust tegame. Juksed eest ära, nagu need pidagi maha lõigate. Ah, no siis on tukk. Kas me teeme niimoodi? Peaaegu tukk nagu, mitte päris tukk. See on nii hästi. Niimoodi, et ma oleks naine vaad. See on hulk, lasse on naine praegu.